Everybody. For a picture. Yeah. Okay. I'm ready. HD. Thank you. Tikulandireni kuchokera kuno ku nyumba yachifumu ku Page House kumambochi kumene tabwera kuli mwambo kuno. Mwampuli kuno ndi mwambo kuli kwambiri mwambo mapemphero. Mukumbukira bwino lomwe kuti masiku apitawa anabwera kuno a Blantyre Synod kuzapemphera ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso Professor Gerald Mutharika kuwafunira moyo wabwino, kuwafunira moyo wa thanzi maka munyengo ino mmene tikupita ku chisankho. Lero uliso mwambo waukulu kuno kwachitika chisomo ku banja la chifumu kumene Nkhoma Synod nayonso yati ifenso timankonda mtsogoleri ameneyu tipite ku Page House kumangochi tikapemphere nawo limodzi, tikagawane nawo mawu a Mulungu, tikawalimbikise maka munyengo ino mmene akupita ku chisankho, kuwafunira zabwino zonse, kuwafunira moyo wamphamvu ndi wathanzi, koma kuti zonse zikayende monga kukalemekeza kumwamba. Lero tili pano kwabwera azibusa ochuluka kuno, azibusa 55 amene afuna kupemphera ndi mtsogoleri wakale kwa dziko la Malawi, imwenso akhale president pa 16 September 2025 kuno ndi kumalo akulu. Ndipo kwabweranso ndaona akulu ena achipani ali kuno, ndaona RG ali kuno, ndaona VIP Central Region Alfred Gangata ali kuno kufuna kukhala limodzi pa mwambo umenewu, mwambo wapaderadera, mwambo waukulu kwambiri, mwambo siwandali, mwambo umene akonza kuti uchitike mwambo chithunzimo usakukwambiri amene abwera kuchokera ku Nkhoma Synod amenewa akupemphera ndi President Mutharika. Lero tikupemphere ndikufunse limodzi tisatire mmenewo masanamisekana amene kukhale ukuchitika mwambo umenewu kuchokera kunoku ku Page House. Zino pano sopano mwambo ukhala kuyamba mosakhalitsana tikulandireni kale mwapomenewo President yathu manjama amene Professor apendesa mwapomenewo Arthur kuti Peter Mutharika tisatire satani komanso wa ndi mwambo Madam umenewo. Professor Gertrude Mutharika. President, amasopano pa tsiku la lero pabwera abusa osiyanasiyana amene achokera ku mpingo wa CCAP Nkhoma Synod kuchokera chigawo chapakati. Koma tisanayambe zonse timafuna kuti busa Sidney Pula Banda ochokera ku Mchinji CCAP atitsekulire ndi pemphero. Your Excellency, thank you. Tipemphere. Tipemphere. Tidza kwa inu mogonja modzichepetsa, Ambuye Mulungu wathu, Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, chifukwa cha mpata wabwino umene mwatipatsa Ambuye kuti tikhoza kubwera kudzayendera a president athu ndi amayi motsogozedwa nda vice president. Ambuye Mulungu wathu, Mulungu wachikondi, tikuyitanani kuti pamene tidzakhala tili kucheza nda president athu mukhalepo mpano, mukhale thandizo lathu lopezekeratu kuti kucheza kwathu kukweze ufumu wanu kumwambako, maka poti mudatisankhira iwo kukhala otitsogolera. Mulungu tayikiza m'dzanja lanu kuti utsogoleri umene ali nawo utsogozedwe ndinu Atate wathu. Tonse amene tachoka pa njira, abusa tonse,
komanso delegate ya kuchipani. Ambuye Mulungu titukulira mdzanja lanu kuti mutidalitse tonse ndi kutitsogolera kuti zonse zochitika malo ano Ambuye zikakweze ufumu ndi ulemerero wanu. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tipemphera. Amen. Titokoze abusa Apula kuchokera ku Mchinji CCP chifukwa chotipatsa pemphero lanu lotitsegulira mkumano wathu wa madzulo ano. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, Madam Gertrude Mutharika, gathered here before you, reverends that had wished to come and see you, pray with you, and assure you of their support. They have come from different delegations of the Nkoma Synod in the central region. They had wanted to meet you earlier, and I would want to call upon Reverend Lawrence Banda to lead us in praise and worship. After that, we are going to have a reading, and after the reading, we are also going to have a hymn from the hymn book, number 59. Thank you, Your Excellency. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tiyamikambu chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene Mulungu watipasa kuti itaenda kuchoka kutali kubwera malo ano kudzachezera a president athu. Pa nthawi imeneyi tikupemphani Your Excellency komanso amayi ndi azibusa tonse komanso a vice president timirire kuti timbe nyimbo yolemekeza Mulungu. Timirire. Timba praise and worship imene imagamba zonna kuti moyo wanga ndipeleka kwa inu. Amen. Amen. Moyo wanga ndipeleka kwa inu. Moyo wanga ndipeleka kwa inu. Ambuye Ambuye muchite nalo. Ambuye muchite nalo. Moyo wanga ndipeleka kwa inu. Moyo wanga ndipeleka kwa inu. Ambuye muchite nalo. Ambuye muchite Ambuye muchite nalo. Ambuye muchite nalo. Ine banchalanga tutipeleka kwa inu. Tiko la tutipeleka kwa Ambuye muchite nalo. Ambuye muchite nalo. Ambuye tiko langa Ambuye
zikomo kwambiri abusa Chiwambo kuchokera ku Kasungu kukanjera CCAP. Koma Your Excellencies, tisanamve mau ndimafuna ndi apemphe abusa Jacob Kadzakumanja akuchibanzi CCAP kudowa kuti angopereka malonje malo mwa abusa onse amene ali pano. Abusa Jacob Kadzakumanja. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, Her Excellency, Madam Professor Gertrude Mutharika, Right Honorable Alfred Gangata, Vice President, Central Region, Honorable David Kabarame, Regional Governor, Central, komanso azibusa onse amene tili pano. Choyamba ndimati ndipereke mau okulandirani His Excellency. Ngakhale kuti kuno kunyumba kwanu, koma chifukwa chakuti ife tafika kuno kuti tikhoza kudzapemphera nanu, ndipo iyi tikuyisandutsa kukhala nyumba ya Mulungu, potengera kuti amati paminaso ankhana awiri atatu Mulungu amakhala pomwepo ngati akusonkhana mu dzina la Yesu. Chifukwa chake nditero okondedwa tonse pamodzi kuti tiyeni tikhale omasuka kuti tikhoza kupembedzera limodzi Mulungu. Nditero kunena kuti moni tonse. Ambuye akudalitseni pamene tikhala pa chipembedzo ichi. Zikomo. Tithokoze kwambiri abusa Jacob Kadzakumanja kuchokera ku Chibanzi CCAP kudowa. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, Madam Gertrude Mutharika, abusa awa akhala akukupemphererani ndi kukupembedzerani kwa nthawi yayitali. Ndipo chinali chikhumbo chawo kuti tsiku la lero abwere pamaso panu ndi kudzakhala nanu kuti mutamandire limodzi Mulungu ndi kumpembedza limodzi. Amandiuza kuti akupepesa kuti makhala mukuadikirira kuyambira 12 o'clock, koma mayendedwe analovuta Your Excellencies. Pano ndipempha Your Excellencies kuti abusa astafule Chilumpha kuchokera kuna Mitete CCAP atitsogolere mambo athu omapemphero kuwerenga komanso kutilalikira. Zikomo kwambiri Your Excellencies. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, Her Excellency, Professor Gertrude Mutharika, Right Honorable Alfred Gangata, Honorable Regional Governor David Kambalame, the clergy, welcome in the house of the Lord. Masana bwino ano tifuna timve kulankhula kwa Mulungu pozindikira kuti ife ndi chipango chake, ntchito ya manja ake. Tiwerenga mau amene akuchokera m'buku la Mlaliki chapter 12 verse lake limodzi lokha. Ndikhulupirira kuti mukapita ku nyumba mukayambire pa verse 1, koma apati wanga tiwerenga verse 5. Imene ndiyo nthawi imene anthu amaopa kupita kumalo okwera, amaopa kuyenda m'misewu,
mutu umatuwa kuti mbu amayenda mozikoka ngati ziwala ndipo chilakolako chimatheratu. Nthawi imeneyo munthu amapita ku nyumba yake yamuyaya, ndipo anthu olira maliro amayendayenda msewu. Tipemphere. Atate okoma mtima, mdzina la Yesu Khristu, mulandire ulemu wonse matamando chifukwa cha nthawi yokoma iyi imene Mulungu okoma mtima mukufunanso kulankhula nafe madzulo ano. Mawu anu Mulungu okoma mtima amachiritsa. Mawu anu Yehova amateteza. Mawu anu amapulumutsa. Ninacho chikhulupiriro chonse kuti Yehova kupyolera mawu awa mutipasanso mphamvu zina kuti Yehova dziko la Malawi likhoza kukumana ndi chipulumutso cha mtundu wina. Mulandire ulemu wonse matamando komanso mayamiko mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Amen. Mutu wa uthenga ndi kuchiritsidwa kwa dziko lathu. Kuchiritsidwa kwa dziko lathu. Dziko limene tikukhalamo ndilozala ndi maululu, ndilozala ndi zopweteka, ndipo ululu wowawa kwambiri umene umampeza munthu mpamene munthu wafa. Ndati nterere imfa ziliko zambiri. Tewa zibusa ali ukuwa anafapo, faina wanali omwe akachaso ndi anayamba kupha akachaso ndi kunyamulapo chiyero. Ndakuti imfa zilipo za mitundu. Wenawa akhoza fotokoza bwino anaphapo moyo waziwerewere, kupha moyo umenewo nkuyamba kukhala bwino, machiritso adabwera. Haleluya. Amen. So kuli maululu osiyanasiyana, kuli imfa zosiyanasiyana. Ndiye munthu sangamvese za imfa akapanda kudziwa za moyo. Ndosatheka kuti udziwe bwino za imfa ndiye kuti udziwe bwino za moyo. Ukafasa ndi kuti stade bwino za moyo ndiye kuti imfa suzadandaula nayo. Haleluya. Amen. Chifukwa ukhala nazo zida zogonjesera imfayo isanafika makagulu athana nayo kale. Haleluya. Amen. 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 Walemba buku hili ndi Solomon mwana wa mfumu David. Ndipo buku hili ndi limodzi mwa buku angapo anzeru. Nde amalankhula nkhani kwa wa achinyamata ngayambira pa verse 1. Songa kuti kuyambira achinyamata ali nkuthekera kukhala ndi dziko lokoma, banja lokoma, nyengo yokoma pamalo amene amakhala. Akulu onse chiyembekezo chawo chinali choti adamva kale. Ndiye kuti onse amene ali kulire pano tidamva kale, tikudziwa ukaponda umakhala moto ndithu, ululu wake umaudziwa. Koma achinyamata amasangala ndi china chilichonse. Haleluya. Amen. So dziko lathu lino achuluka ndi achinyamata amene tikuyembekezera kuti azuka. Akulu apereka batoni kwa achinyamata. Akapereka batoni kwa achinyamata, achinyamata athamanga chifukwa ali energetic. Haleluya. Amen. Maululu alipo koma kufunika anthu azitho, anthu anyonga amene akhoza kuyimapo nkuthana nawo. Malawi wavutika, Malawi walira. Yang'anani misewu. Mukaona anthu atafika misewu muzoti china chake chavuta. Haleluya. Akukuza kuti pali vuto lofuna kusova. Ndiye chifukwa cha ululu wankati amatuluka kupita pa msewu. Nthawi zina mawu awana samveka kwenikweni. Ndiye kuti udziwe kuti mwanayu akalipa amalira. Ndiye kuti akalira mmadziwa kuti china chake chavuta. Haleluya. Zikusoweka anthu azitopa Mulungu, anyamata othamanga kwambiri komanso osaopa imfa. Tunakuti ukadziwa kuti imfa imabwera ndizo yomayang'ana moyo, ncholinga kuti imfa igonje. Njira yake yogonjesa mavuto yawa tikufunika anthu azitho opa Mulungu, anthu amene akhoza kunena kuti zingalume phula mtenga ngakhale mutathina modusamu koma iye amapitabe. Malawi akuyembekeza anthu amene saopa, anthu amene ali nkulimbika mtima, anthu amene sagwedezeka ni nyengo kuti akhoza kuyimapo nkulankhulapo, akhoza kuyimapo ndi kuchita act kuti Malawi asinthe, walira asalirenso. Haleluya. Mulungu akudalira inu,
mulungu akudalira ine, mulungu akudalira atsogolera athu onse kuyimapo nkulimba mtima wosatekeseka, chifukwa miyoyo yambiri ikunka ikufa tikupenyerera. Ife tilipo, azibusa atsogoleri athu mulipo, Malawi akulira, aliyesa kuyang'ana kukusweka wina azipereke msembe. Tiyende, tiyankhule, tilalikire, tiphunzitse, tiuze anthu zoona, tiphunzire kulankhula kuchita chimene talankhula, walking the talk. Zimene iweyo walankhula uchite ziti, ukalankhula ndi kusachita, that's hypocrisy. Hallelujah. So anthu akayamba kukhala ndi trust ndi moyo wako, akayamba kukhala trust ndi ntchito zimene ukuonesera, wawalankhula, wawauza, anthu ajamadziwa kuti tikuomboka yapa. Tinacho chiyembekezo kuti mulungu ativula, nyengo yake ndiyo. Mulungu wathu salephera, amamva kufula kwathu ndipo zichitika. Hallelujah. Mulungu amene alipo mpano achita monga amene afunira, chifukwa anthufe ndi ntchito ya manja wake. Tipemphere. Atate wa Ambuye wathu Yesu, mfumu ya ulemerero, kalonga wa mtendere, maululu pa dziko alipo, maululu mabanja alipo, maululu maofesi mu alipo. Ambuye mukaluwa misika sinkhani, tate osala ndi chisomo inu tumaona, koma kumwambako mudakhala pansi, musankhula wena akhale atsogoleri, musankhula wena akhale azibusa, musankhula wena akhale aziphunzitsi, dziko lonse ndilosasa ndi utsogoleri wonse ochokera kumwambako. Atate okoma mtima, zimakhala zombesa chisoni kuti inu mayika zonse mundondomeko yabwino, koma amene akhalapo sakugwiritsa ntchito zimene mudawapasazo. Ndikupemphera m'dzina la Yesu Khristu, mwana wa Mulungu amene kuti Atate okoma mtima, amene masuwa kusintha nyengo za munthu, amene masuwa kusintha nyengo za dziko, sinthani Malawi m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Tukuze kwambiri abusa achilumpha kuchokera kuna Mitete. Your Excellencies, mawu amene ndatulapo ine ndionera kuti Malawi akukudikirani. Malawi akudikira kuti mumpulumutse Your Excellency. Abusa anena kuti Malawi akudikira munthu osaopa Your Excellency. Ifeyo timadziwa kuti inu Your Excellency simaopa ya zingalume phula mtenga. Ndipo tikudziwa Your Excellency kuti dzikoli muliphula. Pa nthawi ino Your Excellency ndimafuna ndiyapemphe abusa Lonex Chiwambo kuti atitsogolere mu nyimbo. Abusa Chiwambo. Hallelujah. Amen. Timba nyimbo ya mbuku imene imakamba zona kuti wina atikonda ife. Amen. Amen. I think timirire kuti timbe mu masuka. Wina atikonda bwezi lathu ndiye atifuna inde nthawi zonse chikondano
Hallelujah. Your Excellencies, Professor Arthur Peter Mutalika and Professor Madam Gertrude Mutalika, at this point in time, the Reverends had requested that if at all there is a song that you love so much, they would want to sing that particular song with you. There are so many. I love all the CCAP. By the means, my conda. Okay, let me check 72. Yeah. What is that? We want to Musa. Yes. Okay. Yeah. We want to Musa? Yeah. Mbuye wondipulumutsa, mulandile mzimu wanga, wandipatsa mzimu wanu, womeretsa zipatsozo. Your Excellencies, pano patafika gawo loti timve malonje osiyana-siyana. Pano ndimafuna ndiafunse abusa achifuniro dama Adamala Nkhunda amene atsogolera gulu la abusali kubwera kuno ku Page House kudzakuonani Your Excellencies kuti akupatseni malonje yawo abusa Adamala Nkhunda. His Excellency, Professor Arthur Peter Mutalika, the former President of the Republic of Malawi and the President of the mighty DPP. Her Excellency, Madam Professor Gertrude Mutalika, the former First Lady of the Republic of Malawi. Right Honorable Alfred Gangata, the Vice President, Central Region. Honorable David Kanbalame, Regional Governor, Center. Ine nilizolankhula zambiri kwambiri. Koma ningolankhula chilichonse pafundo yake imodzi. Choyambilira nene kuti madam pamene amava kuti chifuniro Adamala Nkhunda anadzambo ndichokira mwina amakumbukira kodi ndani mwana wanu mnyamata wanu amene wakhala kutumidwa kuchokera kwa Madam Mole ku 47 bweretsa zinthu konkuno mu 2019 2020 2021 mwana amene mwamulera nokha mnyamata amene mudathandizira kuti aziyenda pa njinga nkumapalasa njinga. Lelo ndabwera ngati mbusa tsopano ambuye adatitandira kutumiki umenewo ndipo titazindikira kukoma kwanu ndi mtima wanu othandiza ndi zimene mudachitira dziko la Malawi
komanso zimene simukuyembekezera kuchitira dziko la Malawi sitidadzigwira. Tafunitsitsabe tibwere tidzakupatseni moni. Mkanthawi tinayamba tipepese kuti tibwere, koma njira mutakumana nizokhoma zambiri. Ufikira tikadatha ufika even 100 chakuti, koma nzotivuta tili kudziko. Ndipo Mulungu adanena kuti tsoka mtunda ni nyanja oyipa watani kodi kudzikira komweko. Ayesetsa upanga njira zina ndipo mukhoza kuona enawa sadavale ngati mene navalira ine. Akadavala ndithu ngati mene navalira ine. Koma in one way or the other awupsedwe kwambiri. Koma tiyamika Ambuye chifukwa cha mnyamata wanu watilimbitsa mtima. Chifukwa chakulimbika kwake ni mmene achitira kumudziko, ifenso tinaonanso kuti ife tisakhale pasi. Nanena kuti mawu ambiri, koma mawu amene mugwiritse ntchito kwambiri achoke pa Ekesodo chapter chake cha 3 verse yake ya 7 kulekeza 8. Ana Israeli atadandaula kwambiri mmene adadandaulira, nde Mulungu adanena ndi mawu umuza Mose, ndamva kulira kwa ana Israeli. Amen. Ndipo ndatsika kudzawalanditsa. Anthu ambiri samadziwa chinthu chimene nufuna ninene panochi. Amamuza Mose amene adali ndi experience yokhala ku nyumba kwa Farao, amene adaleredwako ku Paris, kwathu kuno tinene kuti ku State House. And Mulungu akamafuna kuti atonthoze ana ake akalira, amadza kugwiritsa ntchito experience. That is why adasankha Mose. Tabwera zakuzani timene chifukwa chochokera m'Bible. Tabwera ngati atsogoleri amawa Mulungu. And atamuuza chifukwa cha experience sadakani. Ifeso timayamika kuti niwe mutanena kuti ayi basi neyo ndibakhala mene ndililimu, koma anthu atanena kuti ayi koma papa sizili bwino, ineyo mudavomera. We thank God for that. We pray support. Yes. Mwationa fe ni wochepa. Angokula di mata. Ineyo ngakhale nula mkulamu nilibe udindo ina uliwose kumpingo. Ndine mbuso pa mpingo. Amen. Tavomera kuti manthawo tiwachotse. Enawo sadavomere. Mukhoza kuva mawani nkuja lino yaya watengera ku Sanhedrin ayaka yankhe milandu yakuti mukhoza kuziva zimene zimawani nkuja. Koma a president sitikatsekedwa pakamwa, sitikatsekedwa mawondo kugwada kuti tikupempherereni. Chimenecho tabwera kupangana ashuwa ifeyo tikupemphererani. Zitavutitsitsa padali mnyamata wina wake adangopita 1 Samuel chapter chake cha 16 ukapereka chakudya chabe, koma adakapeza kuti nkhondo yorani kodi yovuta. Adauza azibalaka, ine ndimenya nkhondo imeneyi. Azibalaka amamudelera. Koma ifeyo when you have come tikudziwa chimene mudatipatsa kumene tuchokera, mudatipatsa mnyamata, sitingamudelere. Ndiponso kumene tuchokerako sakumudelera, akudziwa mmene alili. Ife ngati atumiki a Mulungu tukhulupirira chimene Mulungu walonjeza sachotsa, amakwaniritsa chilichonse. Ndipo tilinako kukhulupirira kuti inu muchita zazikulu zimene mudachita kale mbuyo chifukwa cha experience. Sikufuna ukutengerani nthawi yayikulu, ifeyo ubwerako sikomaliza. Ine chifukwa choti nabwerako kale kuno zaka zambirimbiri nubwera kuno almost pa mwezi kapena pa miyezi, awaso abwerawa sikomaliza. Zikomo kuti mmalandira anthu mmene mwatilandira. Mukhulupirire kuti tabwera ndi mantha, koma by and by mutionanso support yathu mmene tiperekere. Ambuye akudalitseni. Ifeyo tabwera udzacheza nanu, udzasangalala nanu, komanso udzakutsimikizirani tili nanu limodzi.
muzonse zoyenderera anthu a mulungu kuti achite pamene mulungu amsankha kuti atsogolere ife tichita. Zikomo kwambiri. Titokoze abusa Adamala Nkunda chifukwa cha mawu achilimbikitso amene mwapereka kwa Profesa Arthur Peter Mutharika komanso Madam Gertrude Mutharika. Your Excellency, abusa Adamala Nkunda ananena kuti abale yake a David ali ku nkhondo kumenya nkhondo. Bambo wake anamutumiza kuti akapereke chakudya kwa abale yake kumene akapeza nkhondo ita Kwitima. Mawu amene wawa amanena kuti iwonso ku chigawo chapakati munapatsa nyamata amene wapezerera nkhondo ili pakati kwambiri, nkhondo yayikulu. Nyamata ameneyu ndi Vice President wathu Honorable Alfred Gangata, amene ndimafuna ndimpemphe kuti abwere apereke mawu ake komanso kuti akupempheni Your Excellency kuti muyankhule abusa amene abwera pano tsiku la lero. Zikomo kwambiri Your Excellencies. His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, Your Excellency Professor Gertrude Mutharika, nonse azibusa amene kunjira, inenso ndakulandira nonse. Bwana choyamba ndifuna ndithokoze kunena kuti mutamva kuti anthu akufunani azibusa St. John Ankhoma Synod afuna kuti abwere adzapemphere nanu kuno ku Page House. Mudanena kuti ndinosangalala kwambiri mu business keji yanu munayesetsa kuti patsa date lalero pa 15 kuti azibusa amene akuendereni. Poyamba Your Excellency azibusa wanene kwambiri amadutsa ndi chakuti kupeza kuti anazafika ete chakuti koma chifuna mopsezedwa kuti ngati akubwera kuno Page House iwo awera asindwa ming'azi. And titapa zimenezo ndinawuza kuti yayi mutikhulupirire ifeyo ming'onayo pa ground ipo tathala nayo tsengo ming'ono yochepa kwambiri. Ndiye ngati ndalimba mtima kulimba ndi ming'ono imeneyo pa Central Region, inuyo mungatipempherere bwanji kuti ambaye atipatse mphamvu zambiri kuti ming'ono imeneyo tikhale nayo. Ndi analola kuti yayi ife tipita kupeza kuti kanthawi kamene ka Your Excellency apeza kuti apereka mabodi ambiri from nowhere. Ena kwaita ana akalumbire mabodi yosiyanasiyana lerolo cholinga kuti aperetse mambo ameneyo. Komano mulungu wadongosolo amene adadziwa tsiku la lero kuti adzabwera ku Page House anayesetsa kuti asokoneze mambo amenewo monga iwo kuthupi, koma poti nzeru zawo sizo za mulungu yayi. Tiyembe kumwamba kuti mulungu alola kuti tsiku la lero Your Excellency tikhalimba mapemphero amenewa monga kudakhalitsa umwamba komanso umwamba kwa wina iwalipera. Your Excellency, anthu amenewa akhala kumanena ndithu kunena kuti mbuyomu adathandiza kwambiri boma la MCP. Ndipo Your Excellency azibusa amenewa sazibusa amasewera pa Central Region. CCP ya Ankhoma Synod Your Excellency ili ngati MCP2 chifukwa anthu amene Your Excellency kufika lero kuzafika ku Page House anthu Ankhoma Synod chonchi temwe kumwamba chifukwa samva zimene chonse yayi. Ndithokoza kwambiri Your Excellency kuti anthu amene wafika pogonja komanso mulungu aonetsa ukali wawo kuti adapanga chola kuvika kuli mlandino Your Excellency.
chifukwa simunabale nawe yayi kwa mulungu atsutsa kuti atsutsenso iwo amadeka mampando kuti adapanga zolakwika. Your Excellency, anthu amenewa takhaluka kumana nawo komanso kulimbikitsa kuti ntchito imene agwira 2020 chifukwa anthu amene Your Excellency anagwira ntchito yoopsa kwambiri kuti mupeze kunja kwa boma. Your Excellency, anthu amenewa amakhala ndi misonkhano yawo yoopsa ya makuka imene amakumana ndi magulu osiyanasiyana. Your Excellency, amene akalamula matchalichi kuti boma lavuta anthu amene amamvera ifana anthu a Mulungu. Monga mmene Amalawi anakhulupirira abusa amene tinalo pano kuti munthu wa Mulungu nthawi zambiri amakhala pamaso pa Mulungu komanso amene tikukhulupirira. Koma ndithokoze kwambiri kuti Mulungu waonetsa kuti chimene ankasapota sinali nkhosa yayi koma inali fisi. Anangomva chikupenya nkhosa imene inali fisi sini nkhosa yayi. Ndeyo wadzipatula kuona kuti yayi ifeyo tithandize mtsogoleri amene adalamulira kale Professor Arthur Mutharika. Ndipo anatonjezanso kuti ifeyo tifuna atsikimizira okha kuti ngati fankhoma synod tionetsetsa kuti bwana abwerese pa mpando pa 16 pano. Chifukwa chonena kuti mmene bwana munkachoka pa mpando zinthu zinazili bwino kwambiri. Azibusawa sandira salale yayi amadikira kuti anthu abwera chopereka kunena kuti atituma kuthandiza mnyumba mwawo. Koma Your Excellency, mmene munkachoka pa mpando chopereka yonso chida chilipanso. Azibusawa Your Excellency atuwa ndithu nsizili bwino yayi. Ndikukhulupirira kuti mwabwera pa mpando Excellency chumaso chikamba kwenda bwino muno Malawi nawonso meyonso isinthanso. Your Excellency, anthu amene wakhaonena kuti adawanamiza kunena kuti apatsa mangoleza nifi apatsa fertilizer zinthu zambiri zimene apatsa analonjeza kuti apatsa mabodi zandi zina koma sanapatse yayi. Kufikira ataona apa kuti alabwera bench house ndi pamene sanayambira kuangalika kumaponyera mabodi ndi kumalumbiza tsiku lero. Koma akudziwa ngakhala amene atsala umeneko kuna kuti yayi mwauza professor kudzera muna vice president kuti ife tinawo limodzi sangati patso ubodi mezetsala iyayi kuti nthawi sei anali kuti ndiye ife tingolumbira komano tigachwa ndi bwanawo. Ndipo akuti ngati pankhazo tsiku lina limene mungakonze Excellency poti anagwira kuti akalumbire mudzaona Excellency tintiita fika mpaka komwe anthu chakuti azibusa asepe akumasina chifukwa siwokondwa. Your Excellency, azibusawa akhaso akwenda no State House kumaka basi ma 50,000 kwacha manamiza kuti yayi muthandize kuti muvoterebe MCP koma achoka kumeneko anda ma 50,000 amenewo koma akwezanso ngolo magalimoto onyamula mchenga wa Excellency abusa ngati amenewo wa galimoto onyamula mchenga ndipo akwezanso iwowa kuti apite kumpanda koma ndi president. Your Excellency, mthokoze kwambiri munako lubaya azibusa Central Region natumiza ndalama kuti pange haya basi yokongola ngati yokochi yo. Ndipo azibusa amene Your Excellency athokoza kwambiri kulabira koche pamwamba zimene vili boma lali pano zalephera anthu amatenga magemo nyamula mchenga ofika State House ndiye kuti majeketa atuwatuwa kuti osomene kucha usiku koma ifika soni baso movutanso ndi amafana thokozenso Your Excellency kuti aona moyo wabwino. Komanso pompanoso musalabwera athokoza kuti amathoka kuna Excellency zimene kwina kusanamu yena zimene mukuwaonetsa kuti ndinu mulengo khungwa mukudziwa azibusa amakhala makomo mwapatsa zimene amafuna iwowa mukudziwa kuti tsogolera kuti amafuna chani athokoza kwambiri kuti yokhama pasithoba osati Fanta ndiweme kwambiri Excellency chifukwa mawerewo sakupezeka kumudzi kuyayi ende akudabwa kuti iwa president kumangoji mota pesa somba mawere awapeza kuti ife kumudzi mawe tilipo. Ndipo amene Your Excellency ndisautengere nthawi anthu omwe ayankhule poti pamphana wanu zomwe Excellency.
choyamba ulemu kwa former First Lady Professor Gertrude Mutharika, ulemu kwa Right Honorable Alfred Kangata, Vice President WPP Central Region, ulemu kwa Honorable David Kambame, a governor to our Central Region. So, kwa busa onse mwabwera pano. Yamba ndikuti moni nonse. Muli bwanji? Ine ndi mlo kwambiri. Yamba ndikulandeni kuno ku Page House. How many of you have been to Spain? Alibe? Okay. To Spain, when you enter somebody's house, before you sit down, they all say, "Mi casa es su casa." Do you know what that means? No. That means, nyumba yanga ni nyumba yanu. House is my house. So, if you are at home, Mukhayo Masuga, Page House, got a million time you can go through with a kunyanja behind the beautiful part of Lake Malawi, the mountains and so forth. Feel free to go there. A Vice President, commence à revenir aka if you could sing up one be a first Sunday, Mabra uzati ona aka kusakale komari zai aka ndikoyamba koma sikomaiza kuti kunondi kwanu mwendo ufulu kubwera tayi yonse mfuna kubwera kuno kudapemphera ife zidakulandirani wa afesere ndine nda Kristu timapemphera ndikuze mbiyanga pang'ono inakula mu CCAP, Church of Scotland. Twandi muntu wakali kwambiri Church Scotland time ineyo before CCAP time ya ngankoma sino ina Dutch Reformed Church DRCM sina ipati ya uje ya Church of Scotland ina ipati ya South Africa. So inari uje in Blantyre Synod Comanso Free Church of Scotland Northern Region. That's how it was. So I was born in the Church of Scotland at Mlanje Mission. My father was a teacher there, but he was also an elder there. And my mother was also a teacher there, but she was also leader of Mvano and a teacher of Sunday school. So I grew up in that environment of prayers and so forth. So I believe in prayers. The First Lady and I believe in prayers. Prayers are very important. And I don't know if you know the kind of life that the First Lady and I live. It's a very, very difficult life. It's not an easy life. Being attacked, kunyozerwa every day, it's a very difficult life. Sometimes, you know, it makes you wonder. But what keeps us strong is belief in God. And belief in God is there every time. And that keeps us strong. So, nakula mu CCAP, Church of Scotland then. Komanso napita ma school at Church of Scotland. Kumlanje Mission, paulonge paja, komanso Wankando, Kingoli, komanso kuna manja, Chilazo, Chisoka, finally namaizo kumtambanyango. And after that, there's a secondary school where I was for 6 years. So 6 years now was Central Region. For 6 years,
I enjoyed my life with Central Region days. Pita kuja kwa Njere village, kagula uje mbatata, and sometimes ice potatoes. Kwa Ngwere, not Njere, Ngwere. Kagula uje mbatata. Sometimes nsima matope so kwambiri. Kai wanje nyemba zana nkafungwe every day. Matope sometimes, kwa Ngwere kuja, kagula kuja uje. Batata, ice potato. So that was a good time. So I always feel that I'm a part of the Central Region. Oh yes. Quite a way in my life in Zomba. That time also in Mapita Kulirongwe, my uncle, Mr. Chingwalo, was the senior clerk, head clerk in the police department. He was the most senior African in those days. Super holiday yon say in Mapita Kulirongwe. So I know Lilongwe very. It was a very small place there. And I like that to talk about it. So Mapita Palore, school got holiday. On saying about Central Region, I'm going to Palore Kubira Kuje. Defense among Gainu, when I be bus. So I sympathize with you. I may Mabudiga Budi, Makwela Garimot Majaga, Yanchenga. I spot. You also had Doti Wambi, Twaja Fumbi, Twansuran, you Fumbi Wambi. So we did that, Wambi. And so talk about praying, good in Wambi. And all the time, and also we read the Bible one bit. Manga Bible all the time. First and right, Manga Bible. And how can I put in Mango Daniel 5, verse 25. Yeah. I like Daniel 5, verse 25. My zero. Put the many take care of us. But besides that, my so that is that one being. So I used to pray. Before I went to America, I was praying at St.